Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'ul imla bizmizzatil aliyah mustariran baydal barakati ala ma ana lahu wa awla wa usanni bihamdim mawaridu sa'iratun haniyah mumtadi'an minas sughril jamili madaya wa usalli wa usallimu ala nuril mawsufi bittaqaddumi wal awwaliyah al-muntakili fil uraril karimati wal jibah wa astamnihu Allah ta'ala ridwanan yahussul itratat tahiratan nabawiyyah wa ya'ummu as-sahabata wal adba'a wa mawala wa astajdi hidayatan li suluki subulil wadihatil jaliyah wa hibzan minal ghawayati fi hitatil khata'i wa huta wa ansur min qissatil maulidin nabawi burudan hisanan abqariyah naziman minan nasabis sarifi ikdan tuhalal masami'u bihula wa asta'inu bihaulillahi ta'ala wa quwwatihil qawiyyah fa innahu la hawla wa la quwwata illa billah. Attirillahumma qabrahu sarib bi arfin sajiyyi min salatin wa taslim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi.